Mashida Tamnabadi, Lamida Chapamina Urabashu, Ayada Huntorapa, Sweden Malani. Kanadi, Aishu Hanaba Tauragi, Pungshishu Ayokri, Aying and Dana Laga, Kuratomana Yolagi. Itao Choktoishi, Kayada Singibanu Yonguni, Mashida TBS, Tamjalami Basiango, Magise, Tenabamina, Yadabicum Torpa, Manabani Hydra Tauribanini, Hoini Tao, Ontona Sushing Creme, Itao Choktoishi, Mahana Mashida Tamdalamavadi, Tenabamina Shu, Yadabicum Torco Maduna, Laura Hydrone, Mapa Mashida Tamlamibanine, Canadi Itao, TBS, Echoe Nipurag, Hector Sakrasi. Aduga hayeng ang tanganane, kura tomanda hekta yuwalasi. Adu itaw, aikoy ani tabak subaga amata salagumsi. Itaw chawthoy na huralak pa potsay singase, aikoy ani nane, mongondige amu huran ni yuwalasi. Tabak salaga nane, wana bani itaw. Hoy ni itaw, maduna bu para nine. Mana migi mayuno sang duna wana huralaga, aikoy ani na mongondige, nungay na huralaga loire. Adu way labadi itaw, aikoy ani su shen pawbudi wa laroidana. Itao Choktoy na tinumi kudingi migi yung duna wana huralabasu, ikoy anina amu, mongondige nungay na huralaga loire kay no itaw. Hoy itaw, adu mayna taurasi, adu itaw, mina ukrabadi, ikoy anina amu, huramba shoydana malani, adu na ikoy ani, TBS puraga chalorasi itaw. Is TBCD Lerum Drene, Kanana Pukrabazano, Aina Laklibasi, Panaringan Banida, Kanano Nesukana, Poton Topala Ibisibo, Makuinika Port Patabun Topala Aga, TBSA, Shana Bayagani Haidana, Shana Haidana, Pukribazana, Topanida, Aishukara Marum Oibamada, Tamlam Nadi Pagadabani, Matai were not Tamlamabanina, Makuina Puba, Sweden Oirangani, Kanadi, Yum the Halagane. Potarubana Parani, Horian Midando, Kitangan Hector, Huranba Salagi. Carino Nena Koyanin Hidibisibo. TB Amanba Sibu, Mataukaram Nalupalising and Pigatori Bano. Nakoinane, Upalising Amada Pibangam Labadi, Kura TBS Lahorage, Madungam Drabadi TBS, Lahobangam Laroy, Nakoyanine, Canadonoma Yoluro, Kura Sune, Nakoidi Karatana Lauraga, Mingonda Amu, Shendon Karanapagi and Gadoribani, Nakoyanin Lupalising and Ilograbadi. Aina kaya yoludoino. Pare na koyani. Atopa kanado ama yoluro. Kurane, masigi TBS lahora roige. Na koyna lupa lising ama piyo hairaga ne. Kura hekta lahauge. Adugane, lising digi helabadi kura. TBS lahauba ngamlaroy. Pare se kura. Piro yarese. Kura sune. Kurane ojadribo yadabani. Kura se. Aikoy kula sitane. Maming shara kaina salabani. Karino ne ibungo. Na koyna haidibisibo. Kura sune. Na koy digi lahoraga ne. Kara Kanadravadi, Nakoidi Lahobagi, Kari Kanadoino, Nakoidi, I want the TBS Yolamlaga, Pangapasapam Kara Aduna, Nakoigi Achilacom the shoe, Chizanaga Doribani, IED TBS, Karam Kana Yon Gadon Habisu, Kambangabanati, Adonam the Lagalaki Pashu, Aduma Yaribani, Mashida Nakoina, Agi Kana Nabakara Home Petrabadi, I know TBS Rubi, Kari Kanadoino, Shitrabadi, I adumanga talk to Ribani, Nakoigi, Shin Puraga Dumak Saki Doribani, IED. Shilow Dragana, I know Mango Ribani. Aduna issue, Karakana Navato Habiwanida, Nakoida, Nakoinane, Pora Proposing Ado, Kuradine, Adumuk Loina Logani, Adudane, Nakoina Karakara Hong of Pio Habiwanida, Nakoina Kurada Hong of Pibangam Drabadi, Kurana Laho Drabadi, Nakoi Posing Ado, Kara de Yolugodoribano, a Koigi Kulashitadi, I Kakanido, Masigum Posay, Amalakai Ribase, Parashikura, Kurana Pinable Polishing Amado, Piro. Akoishu, Tabak Yamna Lehoy, Aduna Chatnabatara Gikura. Itao, Hochupo Tolotrishnadi,
ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯖꯥꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯇꯤꯚꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯇꯜꯂꯕ ꯖꯥꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯅꯕꯨ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯤꯚꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯍꯨꯔꯥꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯉꯟ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯥꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯣꯠ ꯃꯥꯡꯕꯁꯦ ꯇꯣꯏꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯥꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯜꯂꯤꯕ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯗꯅꯒꯁꯨ ꯊꯝꯃꯤꯌꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯃꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯁꯃꯥꯏꯅ ꯑꯐꯠ ꯇꯥꯎꯊꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯔꯔꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯤꯚꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯝꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯄ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯈꯟꯕꯩꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯈꯤꯑꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯃꯥꯟꯁꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯥ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯄꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯃꯥꯟꯗ ꯌꯣꯜꯂꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯦ ꯁꯤꯡꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯡꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯇꯤꯚꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯝꯃꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯂꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯐꯠ ꯇꯥꯎꯊꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯇꯥꯎꯊꯤꯅꯒ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯔꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯑꯐꯠ ꯇꯥꯎꯊꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯄꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯏꯀꯜꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯠ ꯇꯥꯎꯊꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯝꯕꯅꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯄꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯣꯠꯂꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯣꯠꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ
Huranbagase, Amata Satrava Male. Ikoi ani nangai ibase, Panadi Kuirabani, Tolakada Tolakada Haidunang Ibani, Shunto e Tolakti. Hoini ta, Ikoi ani nangai ibase, Nahan Kaiga Hai Rabadi, Nasi di Panatiang Labani, Hajik Power Tolotrini, Magishibu, Ikoi ani Nahan Kai, Man Hurala Koposi Singado, Ikoi ani Huranba Aduda, Huranbaga Tolage Kalabazara, Aduita, Aiding a she, Fort Ama Hurandragadi, Yum the Sangaga Tumba Yagata Mandi, Adunita, Ikoi ani Sukarai, the Nomachalaga, Fort Amata Hurana Batoshi, Hoinita, Nan Katanatini, Aishunini, Antak Muraktine, Fort Jay me Hurala Udrapa, Yum the Gatumba Yadrinita, Adunita, as Hayutan Satlagane, Fort Huran Jaba Amata Yamushi, Aduga Huralagane, Yum the Sangarashi, Hoita, Aduna Pado Male. Aina Sinari Bassi, Shumletana, Makoy and in the way. Aina Hurala Coposition a Siamu, I want to give Hurali Basse. Caraidan Makoy in Salibase, Makoy Nigitu Mastane, Nasidi, Hector in a Ragayangly. Shia, Nashidi ain't Hurama Chatraba Sida. Makoy Nino in a Migi may send in a port Hurala Boire. Kangani the Nakoi, Nakoi the Toba do Minane, Nuntin kidding in the Koi Hurala Gane. I know when the Koi Huran Batalidana. Kanadi, Makoy Nigitungastane, Tapna dum in a rege. Aduga Makoy Pudi cylinder say, Karai the tongue habido, Yen Poklage. Aduga Aine the Hurala Yum the Pukragi. Itao, Masi Waderabadi Equini, Nasi a Hingase, Tumba Suidani Yarani, Kanadi, Hanna Torasi, Nungainane, Tumto Dasi, Umang Nasi Tamamaganine, Kanana Su Aquini cylinder se, Lobangam Laroi, Aduna Hayang and Tana Lagane, Kuratomanda Yolasi. Hoita, Hanna Torasi, Aduita, Equini Shu, Migium, the Sangana Posse Huran Mase, Hairabanina, Arapa Kula Madasalaga. Poche Huralashi, I quite cool as she did dine, Hurala Gumshi. It out of Twinane, Nuntina Mikading Hurala Banine, I quite couldn't give missing a she, Loina Shinara money. Aduna, I quite any do in a Dasata agony. Tanava Kundara, Karai the Noman Salagane, Nuntina Mikading Hurala she echo any shoe. Hoita, Aduna Fadani, I quite cool as she did dine, Hurala Gumshi. Haying the gi, Tanava Kulashi do in the ne, Queta Huralashi. Hoita, Adudi Hanava Torashi. Makoy any kissy. Kana Sukang the Navani Haidna. Umanga Sida Pusalaga Losalibanine. Kangani the Nankoi. Nakoy in Hanka on the word winane. Hunted the Aina when Nakoy the lemon singway at the water. I cylinder say, Puragasat Krage. Adugane, Ayenonga Kurato Mandi Walage. Sat never torage. Umango Ere, Saka Yamutok in the Tokare. I shall orage. Ito, cylinder si, Kanana Hurali Bazano. Umanga Sida Changla Hurali Basinadini. I call any Nana Huramba dene. I call any wish never me a masway than a lerongani. Who in ito? Umanga Sida di Canasu Sanglamboy. I call any Losalim from say. Me Canasu Sangadabum Pomni. Ito. I ding around. It out of twin Huram Chatribordo. I call any Mongi possession a say. Hurala Hibodo Kalam with the Wumale. Aduna Mahakang around. Huranba Sataba Makai, I quit any wish and Araga, I quit any to in the Ram with the Male. Mana Huranba Natanito, Mafama Stegi Canana Suraluine. Huinito, Nanga was some domale. Mana Huranga do Canasulati. Adudito,
ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯐꯩꯅꯥꯝ ꯁꯨꯡꯍꯜꯂꯤ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔꯗꯨ ꯃꯥ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯃꯥꯟꯗ ꯌꯣꯜꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯊꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯨꯜꯂꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯊꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯝ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯂꯝꯃꯒꯅꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯂꯝꯃꯒꯅꯦ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯇꯤꯚꯤꯒ ꯁꯥꯏꯀꯜꯒꯗꯣ ꯄꯤꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯂꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯐꯨꯔꯛꯂꯕꯗꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯅꯎꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯔꯨꯅꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯂꯤꯟꯗꯔ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯅꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯇꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯅꯦ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯖꯦꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯗꯁꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯆꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯛꯑꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯐꯩ ꯏꯇꯥꯎ